Kardom. Non kevang pistol along neta chu style, unique style si chuching tibi pu. Non ne chuding piklo pistol aphan unique style chuching tibi pu. Lasi nanglitum aphan isi isi photograph nangpaklangpo. Nanglitum comment along tokra nangpachengno koso photograph si kechelon. Lapen nanglitum aphan photograph neli nangpaklangpo. Nanglitum langra neliphan comment along tokra nangpachini tha. Koso hair style si ne kechelon ma. Comment along tokra nanglitum nangpachini tha. Non pistol ahut kemadunji asa. Te langpon sena. Aphrangsi nanglitum laso hair style lang tha. Laso hair style chelon ma chelonle ma nanglitum comment along tokra nangpachini tha. Lapen neli laso style jongsi chingtip pon te kosonji ma nanglitum lang tha. Jongsi langmesen pon te nanglitum laber comment along tokra nangpachini vek tha. Then next hair style langthu na. Nanglitum lang tha laso hair style. Lason jongsi neli chuching tip pon te nanglitum matha ik tha. Chelon ma chelonle ma. Lapen lang tha. Chelon ma chelonle ma nanglitum lang tha. Chelon ma chelonle ma. Jongsi chelon-o pon te nanglitum laber tokra nanglitum nangpachini tha. Laso style si kelang mepo. Neli laso style pensi nobo pistol langdunpo. Then next hair style lang nang, nangtum lang tha. Laso hair style langme-o ma langno-o ma nangtum comment along tokra nangpachini vek tha. Jongsi langmesen pon te neli lason hair style si chingtippo. Lapen laso hair style neli chingtip pon te kosonsi ketheklong ma nangtum lang tha. O langme-o la. Langmesen pon te nanglitum comment along ketok vek ra nangpachini vek o. Non kevang pistol along neli ta laso hair style pensi pistol langdunpo. Then next hair style langpon sena. Nanglitum lang tha. Laso hair style jongsi langmesen pon te nanglitum aber comment along tokra nangpachini non. Neli lason ta chingtippo, nanglitum koso design si kelang me ma, laso design ateng pen nanglitum aning kehang ateng pensi neli chingtippo. Then next ako langpon sena. Nangtum lang tha. Lata isi hair style lo. Nangtum comment along tokra nangpachini non. Koso hair style abangsi kelang me ma. Ako next. Nangtum theklonglo jo. Lata langmepik. Ako next langpon sena. Oh, lake. Lake mouse PU style. Jongsi langmesen pon te nangtum laber comment along tokra nangpachini non. Ako next langpon sena. Oh, lake chest style lo lake. Ako next langpon sena. Nanglitum theklonglo jo, angbong si pu ekdom koithor cholo lake. Lake pu chiphar nangnelo, nanglitum jongsi so style langmesenji pon matha pon nanglitum aber comment along tokra pachini non. Nanglitum kolo abangsi nanglitum kelang me ma nanglitum aber comment along tokra nangpachini vek tha. Ta ako next langpon sena. Nangtum lang tha. Nangtum koso hair style si kelang me ma neliphan aber comment along tokra nangpachini vek tha. Ta ako langpon sena, ako dola. Ako nanglitum lang tha lake. Ahi kejang style pu lake. Nanglitum lang dak lake jo achu. Ta ako next lang lake langno nang na. Nanglitum theklonglo jo. Lake. Pini apisi aphu along bon tanglo. Ta ako next langpon sena. Lake iPhone style lo. Nangtum theklonglo jo iPhone symbol si aphu along chibi plamlo. Ako next langpon sena. Oh, lake pineapple anaros style lo, lake langmesenlo. Nangtum comment along tokra nangpachini non. Koso hair style si kelang me ma. Nangtum comment along tokra nangpachini vek tha. Ako next langpon sena. Ha? Lake aphi ta chosma chethon chok style. Lata langno ne, sita nanglitum ateng pensi chingtippo, lasi nanglitum comment along tokra nangpachini tha, neli chuding piklo jo. Jo, chuding pik anlo. Lasi nanglitum comment along tokra nangpachini vek tha, ako next langpon sena. Wow. Nanglitum lang tha jo. Laso hair style ta langno-o an e, ako next langpon sena. Ya? Pilo lake? Achu ma mate pilo? Acha, achu lo, nanglitum comment along tokra nangpachini tha, koso hair style si kelang me ma, ako next langpon sena. Ya? Oh, lake biri ason si jo. Ekdom gul. Gul, dak aja ta pini ta bipon me ason. Te nanglitum theklonglo jo. Nangthan isi isi photograph nangtum aphan paklanglo hair style photograph. Koso photograph si kelang me ma nanglitum aber comment along tora nangpachini vek oi. Non freestyle ahut neli laso style si chingtip si pabulu tutpo, palang mepikpo. Te nanglitum comment along toksi nangpachinipo pusi ning chethelo. Te pini avideo pa-an si kangtonlo. Next video along chetong pon thu senang. Bye. Bye.